רבותי, אונז דארף מען די טעג וואס אונז זעמיר יעצט אין די תשעת הימים פשוט זיך דערוועקן. פארשטייט זיך מענטשן האבן זייער נישט ליב צו פראווענען קיין ניין טעג, איך ווייס, אסאך געשמאקער צו פראווענען זמן שמחתינו, ס'איז געשמאקער צו פראווענען סוכות, פראווענען פסח. אונז דארף אבער וויסן רבותי וואס דאס מיינט די ניין טעג. איך וויל דערמאנען א מורא'דיגע נקודה וואס ר' מנשה רייזמאן הרב הצדיק ר' מנשה האט דערמאנט לעצטע וואך ביי איינע פון די שיעורים. ער ברענגט אראפ, ער האט אראפגעברענגט אז ס'ווערט געברענגט אין שאלות ותשובות מגדל השן. שאלות ותשובות מגדל השן איז פון א גרויסע גאון, ער איז געווען א תלמיד פון רבי אירעלע סטרעליסקער, געווען רב אין ליזשענסק. איז דארטן פרעגט אים איינער אן א שאלה, לגבי זכר לחורבן, לגבי דאכט זיך מיר וועגן מען האט געבויט א הויז, וועגן וועגן לאזן דארטן, דארטן דארף זיך לאזן רויע סיד, יא מ'דארף דארט זכר לחורבן, צו מ'קען עפעס מיקל זיין, שרייבט אים צוריק די מגדל השן מיט די געדאנק, ער שרייבט אים אזוי, דו ווילסט מיקל זיין אין די ענין פון חורבן, דו ווייסט אז דו ביסט מחמיר אויף זיך? וואס הייסט? זאגט ער אזוי, די אייבערשטער האט אונז מזכה געווען, איך וויל גוט הערן די לשון, דער אייבערשטער האט אונז מזכה געווען, אונז געגעבן א זכות, אונז האבן א זכות אז אונז קענען טרויערן אויף זיין הויז, דו קענסט זיך פארשטעלן אזא זאך? דער רבונו של עולם, דער גרויסער באשעפער, האט פארלוירן זיין הויז, החרבתי את ביתי, שרפתי את היכלי, און ער זאגט פאר אונז קליינע מענטשעלעך אז אונז האבן די זכיה צו קענען וויינען אויף דעם הויז, און אויב אונז זאל מיר וויינען שטארק, וועט די הויז געבויט ווערן וועגן אונזער וויינען. דו פארשטייסט וועגן וואס דא האנדלט זיך? אונז קליינע מענטשעלעך האבן מיר באקומען א זכי' אז אונז קען מיר קלאגן אויף זיין פאלאץ, און ער זאגט אונז צו אויב אונז זאל מיר קלאגן וועט דער פאלאץ צוריק ווערן אויפגעבויט. קומסטו און דו ווילסט יעצט מיקל זיין אין דעם ענין פון קלאגן אויפן חורבן? ביסט מיקל? דו ביסט מחמיר! דו ביסט דאך מורא'דיג מחמיר! פארקערט! און ער ברענגט דארטן אפ די באקאנטע גמרא פון פון לעזער זעירא, וואס לעזער זעירא ווייסט מען דאך איז דאך געגאנגען אנגעטון מיט שיך, ער האט געוואלט ווייזן אז אז ער איז מקונן אויפן חורבן, האבן אים די אמוראים געזאגט, אזוי חשוב ביסטו אז דו מעגסט מקונן זיין אויפן חורבן? ס'איז א חשיבות! איינער זאל זיך קענען אוועקשטעלן און זאגן איך בין א מקונן אויף חורבן בית המקדש איז א מורא'דיגע חשיבות! און אז אונז אידעלעך האבן זוכה געווען אז יעצט אין די דריי וואכן הייסט מען אונז מקונן זיין אויפן חורבן, פארוואס זאל מען זיך ארויסדרייען פון דעם? פארוואס זאל מען זיך ווי קען זיך ארויסדרייען? פארקערט אונז האבן באקומען א זכיה, ס'איז א זכיה אז אונז קענען מקונן זיין אויף דעם חורבן. זאגט ער דארט אין מגדל השן מורא'דיגע ווערטער, ס'איז דא א פסוק, מ'האט פריער געזינגען דאס, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, זאגט ער א מורא'דיגע זאך, ער זאגט פון אלע שמחות וואס אונז האבן אויף די וועלט, דארף אונזער גרעסטע שמחה זיין, אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די זכיה אז מען קען קלאגן אויף בית המקדש, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, דאס זאל זיין די שפיץ פון אונזער שמחה, מורא'דיג, מורא'דיג, נאכאמאל, איך כאפ וואס מען רעדט דא, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, די ראש פון אונזערע שמחות, די שפיץ פון אונזערע שמחות דארף זיין אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די געוואלדיגע זכות צו קענען זיין א מקונן אויף בית המקדש. אונז האבן געהאט א שיעור דאכט זיך צוויי יאר צוריק וועגן קלאגן מיט שמחה. די גרעסטע שמחה איז אז אונז זעמיר ראוי צו קענען יעצט קלאגן אויף די בית המקדש, און אז א איד גייט צו מיט דעם הרגשה, איך בין זוכה אז איך קען זיין א מקונן אויף בית המקדש, און איך ווייס אויף הונדערט פראצענט אז מיט דעם וואס איך וועל זיין א מתאבל אויף ירושלים וועל איך זיין אויכעט פון די זוכים ורואים בשמחתה! וואס דארף מען זיך ארויסדרייען פון דעם? וואס זוכט מען זיך די גאנצע צייט ארויסצודרייען פון די זאך? און אזוי ווי אונז האמיר געזאגט רבותי. עס קומט וועגן איין סיבה, עס קומט ווייל אונז זעמיר ליידער אזוי ווייט, אונז זעמיר אזוי ווייט פון א בית המקדש, איי, אונז ווייסן אזוי נישט וואס ס'פעלט אונז, אז ס'איז אונז גוט אין גלות, ס'איז גוט, רבונו של עולם, דו שיק נאר בני חיי מזוני, דאס איז עס, דאס איז עס. ווען וויינט א איד אז ער דארף משיח? ווען ס'גייט אים עפעס נישט גוט, יא, מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט וועגן דעם, דארף מען אונז טאקע משיח, אדער וויבאלד משיח איז די היכי תמצא אז אונז זאל מיר ווערן מער באקוועם, בעט מען פאר משיח, זאל עס זיין משיח, זאל זיין וואס איז, דער קען ווערן צוריק באקוועם. דער הייליגער חפץ חיים האט מסביר געווען אזא נקודה. אונז ווייסן מיר אז די תקופה פאר משיח קומט ווערט אנגערופן חבלי משיח. וואס נאך הייסט חבלי? חבלי לידה. חבלי לידה. קיצור קומט אויס אזוי אז די מושג פון משיח'ס קומען איז אזוי ווי א קינד וואס ווערט געבוירן. האט דער חפץ חיים געפרעגט זייער א פשוטע שאלה, שטעל דיך פאר מ'וואלט געקענט כאפן א שמועס מיט א תינוק במעי אמו, א קינד וואס איז נאכנישט געבוירן, יא, מ'וועט פרעגן דעם קינד, יונגעלע טייערע, how is it? וויאזוי זעט דארטן אויס? ס'איז געשמאק? וואס זאל די אינגעלע ענטפערן? הא כי גמל עלי אמו כי גמל עלי נפשי ס'קען נישט זיין בעסער, כ'האב צו עסן, כ'האב צו טרינקען, כ'האב נישט קיין דאגות, ס'איז באקוועם, ס'איז געשמאק, ס'איז ווארעם, ס'איז יא, איך פרעג איך, קען דען זיין עפעס באקוועמער אין די וועלט ווי א קינד במעי אמו? ניין. מער באקוועמער פון דעם קען נישט זיין. נו, אבער מען גייט ארויס פון דארטן, יא, ויהי היום, מזל טוב, די קינד איז געבוירן געווארן, און דא זעמיר אונז, אונז אלע דרייען מיר זיך אויף די וועלט, אונז זעמיר אלע קינדער, וואס אונז זעמיר אמאל געווען במעי אמו. האט דער חפץ חיים געפרעגט, איז דא איינער וואס בענקט זיך יעצט צוריק למעי אמו? איז דא איינער וואס וויל דארטן אהין גיין צוריק? גייט יעצט א מענטש זאגן רבי איד, צוריק למעי אמו? וואס? דיר געפאלן אויפן קאפ? פארוואס נישט? פארוואס נישט? ס'איז דאך די באקוועמסטע פלאץ. יא, דאס איז די באקוועמסטע פלאץ ווילאנג איך ווייס נישט וואס גייט פאר אינדרויסן. אבער דא א וועלט אינדרויסן, מען קען קומען, טאנצן, שפרינגען, עסן, טרינקען, מאכן ביזנעס, האבן קינדער, האבן געלט, מיט כבוד, מיט פרנסה, מיט א. וואס דו מאכסט זיך נאריש? וואס רעדסטו? וואס במעי אמו? איי די קינד במעי אמו איז אזוי צופרידן? נו איז ער דאך טאקע א קינד, איז דאך א baby, האט נישט קיין שכל. האט דער חפץ חיים געזאגט, די זעלבע זאך איז גלות מיט גאולה. דער וואס מאכט זיך באקוועם אין גלות און זאגט אה, כ'האב א הייזקעלע, כ'האב א קאר, כ'האב אלץ וואס איך דארף, כ'האב career, כ'האב ברוך השם נחת, כ'האב א בית מדרש, כ'האב וואו צו דאווענען, כ'האב וואו צו גיין, כ'האב וואו צו קומען. נעבעך, דאס איז דאך א תינוק במעי אמו. דו ווייסט וואס ווארט אונז נאך אפ? דו ווייסט וואס מיינט אז איין טאג דארף נאך געשען גאולה שלימה דא בחיינו ובימינו? דו ווייסט אז עס דארף נאך ווערן אויסגעלייזט? דו ווייסט מיינט אז בית המקדש בתפארתו? דו ווייסט אז די סעקונדע ווען דו ביסט משיח וועט קומען וועסטו נישט קענען גלייבן אויף זיך אליינס אז דו ביסט געווען איין סעקונדע צופרידן אין גלות. נאר וואס דען, אונז זעמער אזוי ווייט פון דעם אזוי ווי דער קינד במעי אמו, און אונז פארשטייען מיר נישט וואס אונז באדערט בכלל. און דאס איז די חורבן, די חורבן מען כאפט נישט וואס די חורבן איז. איז רבותי יעצט בימים אלה לאמיר זיך אביסל מחזק זיין, אריינגיין אביסעלע פארשטיין וואס איז דאס בית המקדש, וואס איז דאס געווען. דער פסוק זאגט אין שיר השירים, כמגדל דוד צוואריך. זאגן די מפרשים, דאס גייט ארויף אויפן בית המקדש, צוואריך איז די האלז, די צוואר. פארוואס איז די בית המקדש צוגעגליכן צו א האלז? רבותי, וואס איז דאס די האלז? אונז ווייסט מען די האלז, דאס איז די מקור החיות פון די מענטש. וויאזוי איז אויסגעשטעלט א מענטש? האט א קאפ, די קאפ דאס איז ממש די מלך, דאס איז די מח מיט אלעס. יעצט איז דא די גאנצע חלק פון די גוף, און ווער געבט חיות פאר די גאנצע גוף? די האלז. וואס איז די האלז צוזאמגעשטעלט? די האלז איז צוזאמגעשטעלט פון צוויי pipes, די קנה און די ושט. די קנה איז די פלאץ פון ווי מ'אטעמט, און די אטעמען איז די קנה. מ'אטעמט אריין, מ'אטעמט ארויס. און די ושט איז די פלאץ ווי די עסן גייט אריין, און מיט דעם קען א מענטש עסן. קומט אויס אזוי, בעצם וואס איז די צוואר? די צוואר גיבט פאר די מענטש סיי די חיות הרוחניות און סיי די חיות הגשמיות, די נשמה האלט זיך דורך די נשימה, דורך די אטעמען, דאס איז די איין חלק די קנה, און שפעטער דא די ושט, די חלק הגשמיות פון די מענטש, די עסן, די טרינקען, עס קומט דורך די ושט, און אז מען וויל צונעמען די חיות פון א בהמה, וואס טוט מען, ווי שניידט מען אריין? אין די צוואר, די צוואר איז די פלאץ ווי דארטן ווענדט זיך די גאנצע חיות. אונז ווייסט מען אזוי, מקור החיות, מקור השפע איז אויבן אין הימל. און די שפע דארף אראפקומען דא אויף די וועלט סיי ברוחניות און סיי בגשמיות. און ווי איז געווען די פלאץ וואס האט אראפגעברענגט די רוחניות און די גשמיות? כמגדל דוד צוואריך, דער צוואר דאס איז געווען די בית המקדש, די בית המקדש דאס איז געווען די פלאץ ווי די שפע פון רוחניות פון גשמיות איז אראפגעקומען אויף די וועלט, און די מינוט וואס מען האט צוגענומען די בית המקדש, זאגן זאגן די ספרים הקדושים האט מען אריין געשניטן אין דעם צוואר, עס האט זיך געענדיגט די חיות אונזערע אויף די וועלט סיי ברוחניות און סיי בגשמיות, אונז זאגן מיר דארטן בהפטורה רחם על ציון כי היא בית חיינו, דאס איז געווען די צוואר, די בית חיינו, די צוואר דאס איז די בית חיינו אונזערע, דארטן איז די לעבן פון די מענטש. לאמיר רעדן בגשמיות, פשוט בגשמיות, די בית המקדש האט געהיטן אויף די וועלט, עס האט געהיטן אויף די וועלט, די וועלט האט געהאט שמירה דורכן בית המקדש, סוכות האט מען מקריב געווען זיבעציג קרבנות פאר אלע אומות העולם, דאס איז געווען זייער שפע, די גמרא זאגט, די גמרא זאגט א לשון ווען נבוכדנצר וואלט געוויסט וויפיל ער benefit פון די בית המקדש, נישט נאר וואלט נישט חרוב געמאכט די בית המקדש, ער וואלט געשטעלט דארטן טויזענטער סאלדאטן זאלן אכטונג געבן קיינער זאל זיך נישט טשעפען אין די בית המקדש. ווען נבוכדנצר דער גוי וואלט געוויסט וויפיל חיות ער באקומט פון בית המקדש. די גויים, די אומות העולם האבן באקומען זייער חיות פון בית המקדש. אלע גויים, כי הנה המלכים נועדו עברו יחדיו, המה ראו כן תמהו, די אומות העולם פלעגן קומען קוקן אויף די בית המקדש, אויף די שיין פון בית המקדש, זיי האבן געוואוסט אז די חיות קומט פון דארטן. קענסט זיך פארשטעלן אז ס'איז דא א פלאץ אין די וועלט וואס דאס איז די מקור החיות, בגשמיות, נאך פאר רוחניות. קענסט זיך פארשטעלן א וועלט אן דאגה, א וועלט אן צרות, א וועלט אן panic, א וועלט אן סטרעס, א וועלט אן anxiety, א וועלט אן די אלע פראבלעמען וואס מוטשען מיר זיך היינט ליידער אזוי געפערליך, א וועלט מיט מיט מנוחה, מיט שלוות הנפש, דאס איז די בית המקדש, און רבותי אלע צרות אונז האבן איז וועגן איין סיבה, ווייל דער צוואר איז אפגעהאקט. די האלז איז אפגעהאקט. און ווער רעדט נאך רבותי ווען מען רעדט וועגן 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 רוחניות. ווייסט איך מען הייבט מען רעדט וועגן רוחניות גלייך ווערט מען אזוי דערשראקן. טו מיר א טובה רוחניות איך פארשטיי צו רוחניות. רבותי לאמיר מאכן א פשוט'ע חשבון. יעדע איינער פון אונז האט שוין זיכער געהאט געוויסע מינוטן אין זיין לעבן ווי ער האט געשפירט א געוויסע סארט קשר צום אייבערשטן וואס מען קען עס נישט מסביר זיין. אמאל איז עס א שבת אמאל איז עס א יום טוב אמאל איז עס ביי א קבר פון א צדיק. אמאל איז עס ביום החופה, יעדער איינער פון אונז האט שוין געהאט אמאל א געוויסע מינוט פון הא הא נכספה וגם כלתה נפשי, האפענטליך האט מען שוין געהאט אסאך אזעלכע מינוטן, אבער ערגעץ א מינוט אין לעבן האט מען עס געהאט, יא? מאך דיך צו די אויגן, דערמאן דיך יענע מינוט, דערמאן דיך יענע געשמאקע מינוט וואס דו האסט געהאט אמאל ביי יענעם נשמת, יא יא ביי יענעם שמונה עשרה, און טראכט יעצט אריין א מינוט, שטעל דיך פאר ווען די מינוט ענדיגט זיך קיינמאל נישט, און די מינוט איז נישט סתם די תענוג וואס דו האסט געהאט, טויזענטער מאל מער דער תענוג, טויזענטער, עפעס א געוויסע הרגשה פון נכספה גם כלתה נפשי לחצץ השם, אז דו ווילסט שפרינגען צום אייבערשטן, דעם הרגשה אלף פעמים ככה, אויף א קביעות, קענסט זיך פארשטעלן אזא מין הרגשה? דער מין שלוות הנפש, דער אה, דער ואני קרבת אלקים לי טוב, זיין נאנט צום אייבערשטן, זיין פילן בכפיפה אחת מיטן אייבערשטן, דאס איז געווען די הרגשה זייענדיג אין בית המקדש. רבותי, איך האב אמאל געהערט א מורא'דיגע געדאנק, ביי אונז איז אזוי registered אין קאפ, ווען רעדט מען וועגן בית המקדש? אזעלכע טרויעריגע צייטן. ווי האט יענער געזאגט, דער נבוכדנצר ימח שמו וזכרו, די גאנצע תשעה באב האט זיך געמוזט דווקא מאכן אין די ניין טעג, ס'איז נישט גענוג ביטער די ניין טעג, האט נאך אריינגערוקט א תשעה באב צום סוף אויכעט, וואס? יא, די געדאנק איז אזוי, אונז ביי אונז די גאנצע מושג פון חורבן בית המקדש איז עפעס וואס האט צו טון מיט טרויעריגע טעג, אונז כאפט מען זיך נישט אז אין אונזערע פרייליכסטע טעג פון די יאר, בעצם דעמאלטס טרויערט מען אויפן בית המקדש. any יום טוב, נעם א יום טוב. אך, יום טוב אינדערפרי, הא? פסח אינדערפרי, סוכות, מען קומט מיט די לולב מיט די אתרוג. הושענא רבה, מען געדענקט הושענא רבה, די געשמאקע טאג הושענא רבה. וואס זאגט מען ביי הושענא? מען רעדט נאר פון בית המקדש. הושענא אבן שתיה, הושענא בית הבחירה, הושענא גורן ארנן, דביר המצנע, והר יראה, אוי! פשט איז ווען אונז זעמער אין אונזערע זיסטע געשמאקסטע לעכטיגסטע מינוטן פון די יאר, מיט וואס זעמער אונז דעמאלטס פארנומען? מיט אט דעם חורבן בית המקדש וואס אונז האמער עס נישט. לאמיר נעמען א מוסף, רבותי, ס'איז יום טוב אינדערפרי, ס'איז יום טוב אינדערפרי, און מ'דאווענט, א געשמאקע שחרית, א געשמאקע הלל, מ'קומט צום מוסף, אך! וואס איז די גאנצע מוסף? ס'איז א געהעריגע קינות. מפני חטאינו גלינו מארצינו ונתרחקנו מעל אדמתינו ואין אנחנו יכול צריכים וויינען און קלאגן, יא, טאקע אזוי, ווייל האסט יעצט א זיסע מינוט, הא? האסט א יום טוב יעצט, ס'איז געשמאק, ביסט אויף א מוחין דגדלות, ביסט אויף די העכסטע מינוט, טראכט ווי נישט גוט ס'איז דיך ווייל דו האסט יעצט נישט קיין בית המקדש, האסט עפעס א גוטע מינוט, יעצט שטעל דיך פאר ווען דו וואלסט געהאט א בית המקדש ווי בעסער וואלט די מינוט געווען. כ'דענק אלס יארן צוריק האב איך געהערט דא אין אמעריקע איז געווען רבי אלי' פישער זאל זיין געזונט לרפואה שלימה, געווען דא די רב ביי אונז אין גערער קהילה דא, האט געזאגט אמאל א אינטערעסאנטע נקודה, ביי קינות לתשעה באב שטעלט מען זיך אויף, יא, סוף קינות, און מען זאגט די באקאנטן פיוט פון אלי ציון, וואס איז די ניגון פון אלי ציון? אלי ציון ויראה כמו אשה בצוריה, יא, אלי ציון ויראה, יא. מען קומט צו די הויכפונקט פון מוסף יום טוב, בני ביתך כבתחילה, אין די גאנצע וועלט כמעט, וואס איז די נוסח פון בני ביתך כבתחילה? בני ביתך כבתחילה, בכונן מקדשך על מכונו, מען זאגט די ווערטער בחג המצות, בחג השבועות, בחג הסוכות, מיט וועלכע ניגון? בחג המצות, ובחג השבועות, ובחג הסוכות, געב א קוק ווי די אלי ציון מיט די בחג המצות איז בעצם איין זאך. אונז טרויערן עפעס ווייל אונז זעמיר depressed? אונז טרויערן ווייל אונז זעמיר א מרה שחורה? ניין, אונז טרויערן פון געגועים! אונז טרויערן בחג המצות, בחג השבועות, בחג הסוכות! בני ביתך כבתחילה, אונז וויל מיר צוריק קומען צו די שיינקייט, אונז וויל מיר צוריק קומען, אונז בענקן זיך! דאס איז אונזער געוויין פון די טעג, אונז בענקט מען זיך צוריק, פארוואס זוכט מען זיך ארויסצודרייען? ס'איז געגועים, ס'איז געגועים, ס'איז זכותים אזוי ווי מ'האט גערעדט, ס'איז א זכות אז אונז קען מיר צוריק גיין צו אט דעם דעם געוואלדיגן הרגשה וואס אונז האבן וואס אונז האבן געהאט. יפה נוף משוש כל הארץ זאגט די הייליגע מדרש א לשון, יפה נוף דער בית המקדש איז געווען א פלאץ שהיתה משמחת כל הארץ, ס'האט דערפרייט יעדן איינעם, קענסט זיך פארשטעלן ס'איז דא א פלאץ אין די וועלט היינט ווי דו קענסט גיין ווערן בשמחה, ווערן בשמחה, נישט קיין פאלשע שמחה, נישט גיין ערגעץ טאנצן music, טאנצן, האקן, פויקן, שפרינגן, הארא, און ארויסגיין פון דארטן א האלבע שעה שפעטער זיך דערמאנען פון אלע דאגות וואס דו האסט, ניין. א פלאץ ווי ס'האט דיך צוגענומען דיינע דאגות. א איד איז געקומען מיט א חטאת. דאס איז שוין אפגערעדט אז ס'האט אונז אין די צייט פון בית המקדש האט אונז טאקע וויי געטון אז מ'האט עובר געווען עבירה בשוגג. יא היינט, okay לאמיר נישט רעדן, אבער ס'האט ממש וויי געטון. א מענטש האט עובר געווען עבירה בשוגג, האט עס אים ממש געבאדערט, ווי אזוי האב איך עובר געווען א עבירה? און ער קומט מיט דעם חטאת אין בית המקדש, און די לוויים זינגען אים דארטן די פידלעך, און ער נעמט זיך וויינען, און מ'איז מקריב דעם קרבן, און שפעטער זעט ער ווי די כהנים נעמען דעם קרבן, און מען בארואיגט אים, מען זאגט אים וסר עונך וחטאתך תכופר, און די כהנים זעצט זיך אוועק עסן די פלייש, און דער איד גייט ארויס, אה! איך בין ריין, איך בין ריין, איך בין צוריק נאנט צום אייבערשטן, איך בין נאנט צו טאטי, איך בין נאנט צום טאטן הימל, די סארט שלוות הנפש, די סארט רוגע, די שמחה וואס האט ארומגענומען א איד ווען דער בית המקדש איז געשטאנען, ועל כל אלה אני בוכיה.